Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bitaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, rahmat dan sejahtera kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam kesempatan nyoe, sebagaimana ayat Allah bah lheueh tanyoe deungoe saat nyoe, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh ka kamoe peugöt manusia nyoe, kheun Tuhan, dalam sebaik-baik bentuk. Jadi, manusia termasuk makhluk yang paling geupeugöt oleh Allah seugöt-göt bentuk. Sehingga hana sidroe manusia nyang na meuheuet bèk lé nyang lagèe Tuhan peugöt. Peugöt gaki lé Allah dua boh, hana meuheuet beuna lhèe boh. Hana meuheuet beuna peuet boh lagèe leumo tanyoe. Meunan cit geupeugöt aneuk mata dua aneuk, hana meuheuet beuna mata likot lom lagèe moto. Ha, moto ikeue na lampu, ilikot na lampu. Meusidroe hana meuheuet meunan dalam seugèt-gèt bentuk. Kemudian dalam demikian, bak tuboh geutanyoe manusia aneuk Adam na lhèe boh juzuk. Ha, nyoe nyang peureulèe tanyoe. Ha, lheueh geupeugèt lé Allah seugèt bentuk, bak tuboh tanyoe na lhèe boh juzuk. Saboh juzuk nyang nibak lhèe até. Kemudian nyang keudua lidah. Dan nyang keulhèe seuluruh anggota-anggota. Lhèe boh. Até, lidah, seuluruh anggota-anggota. Jaroe, gaki, mata, geulinyueng, idong, anggota-anggota bandum. Kemudian, dalam lhèe boh juzuk ka Tuhan peugöt, Allah geupeumulia tiep-tiep saboh juzuk deungon satu keumuliaan. Jadi, laén juzuk, laén cara Tuhan peumulia geutanyoe. Ya, bila hana tapakèk bak Tuhan peumulia, berarti geutanyoe hana tasyukur nikmat Allah. Jadi, lhèe boh juzuk nyan laén-laén cara Tuhan peumulia. Geupeumulia oleh Allah até deungon makrifah Allah. Até untuk makrifah Allah. Nyan ureuëng ka makrifah Allah, ureuëng ka mulia bak Allah. Dan untuk peutauhid Allah, iktikad lam até. Ya, makrifah Allah, tauhid keu Allah. Keumudian bak lidah, geupeumulia lé Allah deungon yue ucab dua kalimah syahadah. Ha, deungon beutatem kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," barô tanyoe kheun ka ureuëng meuiman. Dan untuk yue baca kitab Allah, Quran. Ha, ka untuk meuupat geupeugah lidah lé Allah. Untuk yue baca-baca kitab Allah, itulah Quran. Kemudian, geupeumulia oleh Allah seluruh anggota geutanyoe, geuyue seumbahyang, geuyue puasa, dan keutinggalan taat-taat. Nyan alat peumulia. Kemudian Allah, lheueh geujok lhèe boh anggota. Lhèe boh keumuliaan bak anggota nyan, Allah geupeugöt disinan tukang jaga. Ya, lheueh geupeugöt oleh Allah tukang jaga. Ya, nyan tiep-tiep juzuk bak geutanyoe, raqiban wa hafidha. Na ureuëng nyang intip-intip dan na ureuëng jaga. Ha, jeuet tapakèk barang ho tanyoe. Na ureuëng intip-intip, na ureuëng jaga. Kalaulah bak até geutanyoe, nyoe soe nyang jaga? Droe Allah. Nyan, até geutanyoe nyang jaga droe Allah. Jadi, hana soe teupeue barang nyang na jisah lam até sidroe hamba, keucuali Allah. Meumalaikat sendiri, malaikat hafazah, malaikat kiraman katibin, hana geuteupeue lam até geutanyoe. Ya, Allah lheueh geupeugét até, geujaga gobnyan. Ya, hana soe teupeue peue nyang jisah lam até, ya, peue nyang meuheuet lam até, keucuali Allah. Ya, jaga. Bék meuheuet kadang peue lam até, bék pike hana teujaga lam até. Allah tukang jaga. Óh lheueh nyan Allah ka geuwakil bak lidah-lidah geutanyoe malaikat hafazah. Ha, malaikat tukang jaga. Ha, peue nyang tamarit lam catatan malaikat. Ha, sebagaimana Allah geukheun lam Quran, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Hana saboh ucapan, ha, nibak lidah geutanyoe, peue-peue tamarit, keucuali Raqib Atid. Raqib, malaikat cetet ata gét. Ha, Atid, malaikat cetet ata brok. Ha, bék meunyak marib-marib deungon peue tanyoe. Bandum na lam buku malaikat. Ha, berarti geujaga bunoe lé malaikat Raqib dan Atid. Kemudian bak anggota geutanyoe geukeurasi lé Allah. Ya, bak anggota-anggota geutanyoe untuk keureuja ata Tuhan yue dan peujiôh ata Tuhan tham. Ya, ka geujok jaroe, ka geujok aki, ka geujok aneuk mata, nyan ho geukeurasi lé Allah untuk takeureuja ata Tuhan yue dan untuk tapeujiôh ata Tuhan tham. Jadi, meunyoe meunan, tieb-tieb juzuk-juzuk bak anggota geutanyoe na geupeugét janji lé Allah. Ya, bila han tateupat janji nyan, preh teungoh. Ya, maka ulée Allah, peue geupeugét janji lé Allah bak até, geutanyoe beuteutap ateueh iman. Ya, beumaté lam iman geutanyoe. Ya, peugét janji lé Allah. Até ka lheueh makrifah bunoe, ka lheueh peutauhid Allah, beuteutap sampai maté. Nyoe janji nyang peugét janji lé Allah. Ya, beuteutap geutanyoe ateueh iman sampai maté. Ya, kemudian, nyang bak lidah geutanyoe, nyan peue geujanji lé Allah, lidah geutanyoe bék mupat-mupat, bék meutulet-meutulet, bék marit-marit barang nyang hana paedah, dan bék takeureuja-keureuja deungon lidah bunoe peugah-peugah buet-buet nyang desya. Ya, bék pike tamarit padang gapeue tanyoe peue-peue lé teubiet lam babah, nyoe hana catatan malaikat. Bandum geucatat. Ya, nyan yue sampoereuna lé Allah meunan. Jadi bék meuupat-meuupat geutanyoe, ya, dan bék teumaki-teumaki gob, bék marit ata hana paedah. Apalagi peubrok-peubrok gob geutanyoe. Gob bah brok, bék peubrok geutanyoe. Hana geuyue peubrok-peubrok gob geutanyoe. Bah ka nyoe brok, han geubi peubrok-brok. Ya, nyan geupeulahara lidah, ya, geutanyoe nyang lagée nyan. Ya, bék tabaki ban tamarit, peue ka tamarit, ka lheueh hana geucatat uléh malaikat Raqib Atid. Ét takheun euh mantong lam sakét, geucatat lé malaikat. Ha, ka sakét takheun euh mantong, geucatat malaikat. Teungoh uroe akhirat geutanyong lé Allah, "Pakon kah watée sakét kakheun euh? Peue han ék ka saba di ateueh bala lôn?" Ha, peue tameujaweueb? Nyan euh watée sakét, malaikat geutuléh. Wéh, teubiet lam babah tanyoe. Maka nyoe kheueh, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Geucatat. Jadi, oleh karena nyan, ha, ka lheueh geupeugét geutanyoe lidah, ha, beubeutôi-beutôi lidah nyoe untuk seubut-seubut Allah, untuk tameurateb, ha, supaya leupah uroe kiamat, dan untuk tabaca kitab Allah, untuk baca Quran, apalagi bak buleuen Ramadhan. Ha, dan meunan cit anggota-anggota geutanyoe untuk keureuja peue nyang geuyue lé Tuhan dan yue peujiôh peue nyang Tuhan tham. Ha, dan bék na sagai rot lidah geutanyoe menyakiti siapa pun daripada ureuëng Islam. Ha, bék pike, lheueh geupeugét anggota lheueh mantong tanyoe. Maka jih buyoe tanyoe madib macam-macam, leubeh-leubeh buleuen Ramadhan. Ata kiteubiet lé babah, taprot-prot laju tanyoe. Maka pike hana tanggong jaweueb deungon uroe akhirat. Jadi, kareuna nyoe kheueh, ka lheueh peugét keumuliaan lé Allah bak lidah geutanyoe, untuk yue usab kalimah syahadah, untuk yue baca-baca kitab Allah, dan untuk yue meuzikir. Ha, leubeh göt taém keutimbang geutanyoe peugah haba, keucuali ata göt-göt. Ha, göt taém. Ha, keutimbang peugah haba, bék hék malaikat hafazah jak cetet-cetet kalam geutanyoe. Ha, leubeh göt taém peugah daripada ata peugah haba, keucuali meunyoe ata göt-göt. Ha, nyan cit geuyue peugah. Ha, yue tagot amar ma'ruf nahi mungkar, ha, meuratéb-meuratéb, baca-baca Quran, nyan bék taém. Ha, bék ém mandum tanyoe, bandum ém tanyoe. Ha, ka meunan. Ha, meunyoe ata brok-brok, nyan taém tanyoe. Hana hék malaikat geutuléh, hana tanggong jaweueb teungoh uroe akhirat. Kemudian kelebihan tarawih malam nyoe, malam nyang keupeuet Ramadhan. Ha, ureuëng nyang tarawih malam nyang keupeuet mendapat pahala gobnyan miseue geubaca kitab Taurat. Kitab Taurat gohlom meusoh jameun. Inoe na pahala lé. Ya, miseue tabaca kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur dan Furqan. Itulah Al-Quran. Miseue ka tabaca nyan. Ya, ngon tarawih malam nyoe. Kemudian malam teungoh, malam 5 Ramadhan, ureuëng nyang seumayang tarawih malam nyang keulimong, geubri pahala gobnyan miseue ka geuseumbahyang dalam Masjidil Haram. Ka trok Makkah malam teungoh tanyoe. Ha, nyang saboh taseumayang inan 100.000 pahala laén. Dan miseue ka taseumayang Masjid Madinah. Ka trok Madinah lom tu malam teungoh. Ha, saboh seumayang Madinah, 1.000 pahala laén. Dan miseue taseumayang Masjidil Aqsa, ka trok lom tanyoe Mesir. Ha, ka trok Masjid Aqsa lom, nyan saboh di sinan, miseue 500 boh pahala laén. Nyoe dum keulebihan tarawih nyang geubri ulée Allah malam teungoh. Jadi maka kareuna nyoe geupeuleubeh-peuleubeh ju lé Allah dalam keulebihan tarawih ibadat tieb-tieb malam tanyoe, bandum untuk peugrak yakin lam ibadat tanyoe. Kemudian seudeukah ikhlas malam baroe berjumlah 1.118.500 rupiah. Ha, 1.118.500 rupiah. Beujeuet seudeukah tabanas teungoh bak uroe akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.